Otra vez me te me Tervist, kaikki tällä vaatteet tällä siirrynestä. Mä etsikö sit oottanut tuo video. Tänään mä enkin Robloxi Super Hero Mango. Millä mä, te päivä minä Mango nimi on siis Heroes of Robloxia. Siis mikki Robloxia kankelaset. Ja tänään mukaan kasvat sit Super Virgo, se punaisen hietsukö. Tervist, rahvas. Ugly Store siis. Ja me kasvat tänään tehdä missioone. Mä tiedän, että siinä tulee minkin missioon näitä. Okei, niin, ja mä kavasin me tehdä siinkaan. Ja missioon aina, kuten näette. Siinä on missioon 1, missioon 2, missioon 3, missioon 4. Ja mä odotan missioon 1 siis. Et me teemme siinä privaa servua. Tee privaa servua siis, Virgo. Tekin hyvä. Okei, okay, näin. Siinä on Virgo. Niin. Alustamaan omaa seiklustega. Niin. Kyllä sä voit speed vähän. Jaa, mä voit ottaa speed venna, kes sä olet? No, mä olisin teine edes. No jää, muuti sä voit. Röivitäks pankkaa? Pidämme nyt peattamaan, okei. Okay. Lähme tapaneen tänä. Teletupsut. Teletupsut, mitä asia? Kannako? Au! Mitä? Onks se noin tässä niinku komiks? Sinne pam pam pam. Pam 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 pam. Okei, okay, nyt pääsin tässä menemään. Mhm. Velventi! Au! Kuule, oota! Siinä on mikki puis. Oh, velvet vennat, wow! Oh, vel. Pum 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 pam. Vaatte mind. Mitä sä teet? What? Kuinka se niin suureks läheks, mis asja? Miks sa oot joku hulkki jo? Kuule, lõpeta ära. Oh, bang. Ei, ära löö mind, ma olen minema, tšau. Jab, siin on buss ees. Ja see näeb nõrk välja. Keegi peab olema tugev ja selle katki tegema. Mina? Näe, tal on minu design, oha. Ei. Ma jõutan kuud selle suureks jälle siis. Lähedki jo. Nad on võimased. Vaata ennast! Ma ei saa liikuda. Ei saa või? Wow. Okei. Okay. Nyt on üles parkuurida. Ops, ops ja ops ja ops. Aa! Uksin alla. Siitä oleks midagi raskelt olla vist. Parkuur, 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 parkuur. Näed, siit on siin vaja, siin ütleb. A, E. Boom! Okei, okay. Mine esimesena. Mingi sein. A, sina pead selle seina. A, mina lukkusin seina ära, mis asja? Mina lukkusin. A, sina vä? Kuidas uksid alla ju? Tea, api! Oooo, ma ei viitsi. Sa oled surma vä? Ei, ma olen kuskilt väga halb. Võtta, võtta näe, kus sa oled. Kus sa oled? Aga ma näen siit seal, aga ei näe ka. Aga ma näen, tuled, tuled, tuled. Api. Nii. Me tegeme siin peale. Seal on see vend. Ma ei tea. Sõki... Ma saan midagi teha jälle siin. Saad või? Jah, sa kukkusid alla või? Ei, veel mitte. Ei kukkunud. Aja, tee seda, tee aja. Sa, mis sa teed selle kraanaga? Mis sa teed? Mida sa teed? Sa lükkad seda. Sa saad oma alla kukkuks või? Jaa. Ei, ma ei taha alla kukkuda, lõpeta ära. Oi. Lõpeta! Mua! Va! Ha! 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 Muha ha ha! Siis saad ha! Minu boss on väga palunud... Oota, mis asja?
Siis saatan! Tuota lentä pidä vaan! Tuo mekin lentä ringi sen lampioon. Vaattetaan. Joo! Sä sait surmaa! Appi! Appi! Mä surmaa sain. Vai jota kuut, siis sä joo, saat surmaa. Ei saa. Ai saa. Ei lähde vielä. Mä vaisin kuut nyt. Ah nyt. Ai sinä. Sure ära. Ootaks kassi taha, nyt on annut tappa tätä. Ei, just parem. Ah, no, temal on nii raskem. Appi! Haha, siis... siis saatan surnud. Mikki kärbes. Siis saada samal ajal. Nii. See on vist boss. Ma arvan ka. Ta näeb välja kui boss. Aa, esimene missioon on tehtud! Nüüd me peame vist minema missioon number 2-le. Ma olin veel, vaata kus ma olen. Kus sa oled siis? Ma olen siis siin kuskil all maja peal. Ma sain 21 killi. Ma sain 18. Kes sa oled? Oli see see naine äkki. Okei, ma olen see naine. Ja saad see tugev meisella, jah? Okei. Keegi on seal. Uraanium on see. Okei, tehas. Me peame need ära peatama. Peatame. Aa, näed, näed. Tjak! Sap, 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 sap! Nii. Puu. Silt on katki, jah. Me peame midagi tegema. Peame hüppama. Aga ma pean selle elektrilöögi andma sellele masinale vist. Lase siis seda. Nii. Sain. Okei. Nii, aga nüüd peame hüppama. Hoh! Nii. Hoh! See kukkus! Hoh! Hoh! Jaa... Hoh! Hoh! Aga ma sain surma. Jälle! Jälle ma sain surma! Nii nüüd sain! Boom! Tuldus, nii. Aa jälle seda... Seda elektriürukut on vaja. Vau, üks säppi ongi kõik! Kiire vend, aga see ongi kiire vend, see jah. See el... Jah, see kollane. Kollane vend. Nii. Parkour time. Nii, nice. Merci. Ma näen sind. Kus sa oled? Asad seal üleval, ma näen sind, jah. Sa oled nii naljakas välja. Nii. Oh my god, maks peab alla kukud. Parkour, parkour. Parkour, parkour! Ei lase siin e-tähega, e-tähega! Säp, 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 säp! Pum! Nii sild. Nii. Meil on vaja parkourida jälle. Mine ees, mine ees! Muttutub segadus. No tule! Aa, nende pihta ei tohi minna. Vist jah. Aa, see vist boss, selle missiooni boss. Aga ta ei lähe elusid ju. Või läheb? Ei ta ei lähe elusid. Ei lähe jah. Aita mind siis. Ja ma annan neile elektrit. Nii. Tuleb ise ka alla või? Ah ei tule. Ah nüüd tuli. Ma tapan ta käsiga seda ära. Oh mis asja? Oi ei Virgo! Just siis kui ma seda... Nad on nii aeglased. Ära sa surma jõu. Võime korra maia. Aga nüüd on boss alles. Oota. Kuna ta isegi ei tee midagi meile. Oota ära lase teda. Ära teda midagi. Ta ei tee tämmi või? No tervist. Ta ei tee mitte midagi. Mis ta nimi on huvitav? Surnud.
Kuka peaks sitä nime ütlema? Ma arvan ka, et nime öeldakse kohe. Või öelda. Ai öeldagi! No. Samal ajal jälle. Ja see boss. Uraaniumikis kristall. Oota, kuidas see sinna sai? Mis asi? Aa, see mis siin oli. Ja. Mis see kristall... see on mängu loogika. Ma tahaks ikka teha, mis selle venna nimi oli. Ma sain 9 killi. Nii, me oleme miks linnas. Mis selle tegelasega teha saab huvitav? Ma ei tea. Pätid on siin. Hmm. Ma saan neid asju võtta ju. Oh, nice! Nice, see on lae karakter. Come on, sure, come on. Nii. Üks päti ellu, suva lasta olla. Noh, suva. On muusium kinni. Muusium. Ai ole. Siin ongi muusium, nii. No siis on kinni. On jah kinni. Me peame selle päti ära tappa. Ah, vist jah. Ma näen pätte. Ei tea, mis peame enam tõra tappa. Nüüd sa jälle viskad. Nüüd tuleme siia laamendama siia muusima. Pigem jah. Olemas. See uks avaneb. Ai ava. Ah, see uks avanes. See on jälle pätid. Ah, need on need E-kanti munad. Ma ei tea, kas saame. Ma näen selle peale. Ei. Sa neid munasid visata ju. Siis ära liikud neid endale ma arvan ei saa. Appi. Või need munad isegi ei tee tämmi ju. Suur puu. Kus seal on see? Oliver. Ah? Ah, see asi, jah. Ära tee! Munad ei tõhku ju. Jäid vä? Jaa. Oppaa, laserid. Oh, jäidki õhku ju! Aja nüüd tõid alla tagasi. Oh, vaata, see elektri see on siin ju, need elektri need. Näed vä? Oh. Ja. Need elektri löögid. Kus me seal me peaksime üle saama? Parkuurima selle loki järgi. See tagapool on etaarium. Oota, sa vajad kedagi? Ma saan E-tähega midagi teha. Aa, siin ongi vaja siin. Oo. Nii. Planetaarium. Alien technology. Ma ei saa aru, miks nad valvad seda? Vargad siia neid valvama jäävad. Neid asjad seda ära varastavad. Säp, säp, säp. Võtta see tugev vend. Ma ei saa vahetada. Miks? Ma ei tea, mul ei ole seda allkirjas. See swap, see... Vaata mind. Mida? Vaata. Tapan selle ära. Vaata nüüd. Jälle mina. Ah, sul asjad üljuvad kaasas või? See on jälle mingi boss. Jap. See on planeedid. Ta on dünaamidid, oh no. Mina olen dünaamo. Kes see dark matter on? Tema käes ongi see alien technology. Oh, need kukuvad alla. Ma peksan teda sul, ma peksan teda. Sa proovi planeeti visata sellele lollile. Ma tapan nüüd pätte. Ma viskab ju kaks tükki korra, kuidas ma peaksin selle ära survivema. Mul on ainult üks elu. Mis asi on postikaklus siis üldse?
Ma ei tea, poissi jooks, on veel hullem. Ma sain surma. Ah, ei. Sain pihta talle. Ma ei saa pihta surma ei saa. Oh no. Kuidas? Jumal, see on nii raske. Oh! Jees, sõja maha! See oli päris raske. Ta mingi naerab seal maas. Jaa, naerab ja siis karjub. Samal ajal, kas see boss jälle või? See... Dynamo failis. Kuidas jälle see tema käes? Ma eile teknoolitsin jälle tema käes. Täpselt see. Oo, nüüd ongi aeg vist bossiga võidelda, jah. Teine ka. Okay. Ei. Okei, okay, come on. Viimased löögid. Oh! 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 Yes. Come on. Kas tegime ära talle? Ma suudan. Mis tegime ikka? Wow. Ilus päev. Oh. Yes. Tema seal maas on väike ja ta muutus teiseks inimeseks. Ta muutus vist heaks. Ma ei tea. Ah, jah. Ah, teda nagu... Kuidas seda nimetati? Ma saan aru igatahes. Temaga tehti midagi, et ta pahaks saaks. Mhm. Aga me päässime, ta nimi on Ametysto. Mhm. Okei, see vend ütles ka, et parem, hea inimene on olla palju parem. Aga ma tänan, et vaasid rahast laedad seiklust siis Robloxias. Päris lahe oli, võitsime selle Dark Matteri või Purple Berili siis ära. See oli siis peamine asi ja me tegime teile ära. Aitäh, Aglisto... Aitäh, Aglistoorile, ehk siis Virgale, kes tuli ka videosse aitas. Ja siis ära tappa selle Dark Matteri. Et loomulikult, et teha veel rohkem videoid, siis likeige ja loomulikult ka subscribeige. Ja ma loodan, et on järgmise videos. Tšauki!